Nĩ na wĩkwatyo nĩwatinda nesa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ saa ĩseo yavika ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na kyumwa kĩthelu nakwathie kana tũkoselela vala twatile, nũndũ ve makũlyo kauta tũtaavikĩa na kũsũngĩa, na ũneenany'a witũ ũyavikĩa na kũthela, na twaneenanasya ĩũlũ wa cyst, kana kĩw'ũ kĩla kĩthĩawa kĩ ovarinĩ sya mũndũ mũka. Na vau nĩvo tũkũendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na kũu nĩenda ũmũthokya ndakĩtalĩ avike na kũtũkethya na tũiendeea na kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Asante. Kwa asyaĩĩsya maitũ ũmũnthĩ nĩngwenda mũkethya na ngĩmũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũmũnthĩ, na kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Geoffrey Mutuma, numĩte from Zambezi Hospital ĩla ĩ South C, Nairobi, na nĩthĩawa in KEMRI, na KEMRI nĩsyaasya ĩũlũ wa cancer kana kwĩka research in cancer, na ũmũnthĩ nĩtũkwambĩĩa vala twatiete yĩngĩ ĩũlũ wa ovary. Ĩĩ. Nĩwe waweta kana cyst nĩ kĩndũ ta mũvĩla, ĩĩ, kĩla kĩthaa na kĩw'ũ. Yeah. Na twavika vandũ wasya kana nĩ saa ingĩ yĩthaa yĩ mbũmũ. Ĩĩ. Yĩ mbũmũ nũndũ watwĩte kana nĩ ĩvalĩkaa yekala, yeah, mũno ĩtaumĩtw'e. Ĩĩ. Nĩtonya kũvalĩka kana yumaw'a yo nĩ kyaũ? Yumaw'a nũndũ mũno mũno ĩla yambĩĩa, yĩthwaa ĩna kĩw'ũ, na kĩw'ũ kĩthwaa mĩthemba ĩlĩ, ve kĩla kĩthwaa kĩ kĩtheke mũno, na kĩla kĩthwaa kĩ kwatanu vanini. Depending nĩ cyst ya mũthemba wĩva. Na nĩyekalanga mũno, yĩthwaa yĩilye ta balloon. Na yekalanga mũno, yĩkala ta mũvĩla. Wĩsĩthĩa yu ĩ mĩndũ yomanga, ĩ covering the wall, tũmĩtaa the wall of the cyst, nĩyomanga. Na yekala mũno, cyst isu syonthe yĩthwa cancer, nĩyĩthwa kĩndũ kyũmũ, na ĩyũma mũno. Kwoou cyst isu kana ũtaisye mũthenya ũla ũngĩ nĩyĩtw'ĩka, ĩkatw'ĩka cancer of the ovary. Kwoou vadependea cyst yĩva, nĩ ĩla mbololo, nĩ ĩla nũmango vanini, kana nĩ ya transform, kana yavĩndũka yatw'ĩka cancer of the ovary. Na nĩkyo kĩtumi nĩtaisye mũthenya ũla ũngĩ nũseo ũkasĩthĩa mũndũ mũka amina myaka 30, 35, 40, nĩwekwa at least ultrasound. Akamanya kana ovaries syake nĩ nzeo, kana syĩna thĩna. Nũndũ syĩthĩwa syĩna cyst. Na cyst, kwa nũndũ taisi nĩ kwĩthwa yĩ nini mũno, kĩthwa yana size ya nthooko, kana ta mbemba, kana ta ĩluu, kana size yana ta mũvĩla. That it becomes a huge cyst. Na kwa nũndũ taisi nĩ kana kaingĩ nĩ kũsĩthĩa mũndũ ena cyst na yana ta watermelon. Watermelon kĩsĩthĩa kĩw'ũ kĩla kĩ cyst isu nĩ ta mũtũngi wa vakuvĩ kĩlo 5. Kĩsĩthĩa kwĩte kĩw'ũ na kĩw'ũ kyu nĩ kyusie na kĩle kĩsĩthĩa, in fact, kĩsĩthĩa ndakĩtalĩ mbee kumya ĩla weka operation ayumya. Nĩ kĩito. Ndatonya. Nĩ kĩito. Na mũndũ mũka ũsu akuĩte kĩw'ũ kyukyu for almost 3, 4 years. Ĩĩ, na nĩkyo kĩtumi saa ingĩ nũseo akakũsya nĩmasio. Na kĩla kĩthaa kĩthũku nĩ kana wambĩĩe na cyst yĩ ntheke mũno, na yĩthi ĩsyoka cancer. Na most of the cyst, they progress to cancer. Cancer syonthe sya ovary syambĩĩaa from the cyst. So, cyst is nĩ a high risk factor kwa mũndũ mũka kwĩthwa cancer of the ovary. Ĩla nĩ tataisye kana nĩ cancer ĩmwe yĩvo kwa wingĩ mũno, na kũita kũi laisi, cancer of the ovary. Nũndũ aka aingĩ ala mokaa with cancer of the ovary, yũkaa yĩ stage 4. No, in fact, aingĩ mokaa yanenevie nĩ yapalĩka, na cancer ĩsu, kana cells sya cancer syateke vu, ĩla tũmĩtaa peritoneal metastasis. Kĩsĩthĩa, na ĩthiĩ vu, na kĩsĩthĩa yathi mavũinĩ na everywhere. Nũndũ ĩ kĩw'ũ kyamina ũvalĩka yĩna cancer, ĩ cancer cells syendaa mwĩĩ w'onthe. Na nĩkyo kĩtumi cancer of the ovary nĩ cancer ĩte nzeo kwa mũndũ mũka. Yes. Wasya cyst ĩkwata ovary sya mũndũ mũka. Yes. Nĩ kũmaanisha kana nĩona yĩngĩ twĩneenea syĩndũ tũkokaa chat. Ĩĩ, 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 mũsyaĩĩsya nesa. Yeah. Twasye ĩno nĩ ovary. Ĩĩ. Yĩthaa yĩkwete kũu ũteu. Exactly. So nĩ kamwe kaimbaa. Ĩĩ. Lakini mũndũ no wa operate weka kaumwa. Exactly. Ĩĩ. Aya. Nĩ kyaũ kĩothotheea ũkethĩa cyst ĩmwe kana cyst ĩsu ĩmwe, yeah, nĩyo yamesya kĩw'ũ? Nĩ vatipendeaa nũndũ cyst syĩthaa syĩ nyingĩ, na syĩthaa syĩ both ovaries. Na no ĩmwe, ndinakwasya nĩkĩ ĩmwe ĩnenevaa mbee wa ĩla ĩngĩ, lakini no ĩmwe ĩnenevaa, ũkethĩa nĩ nene mbee wa ĩla ĩngĩ, na ĩyambĩa kũete thĩna. Na syĩthwa yĩ vaa ũlũ wa ovaries. Nalikana kana cyst isu nosyo syumasya ĩtumbĩ ya mũndũ mũka ya kũsyaa. Ya the ova. In fact, ĩ ova yĩanaa nthĩnĩ wa cyst na ĩliliisiwa, ĩkĩthi into the tube na ĩthi ũfertiliziwa. Kwoou the same cysts nosyo simbaa ikatw'ĩka problem ĩla ĩtana release the ova. Kwoou na cyst iu ila syamina kũneneva mũno, na syavika cancerous, the story now changes. Na ve cyst ingĩ, ĩno nĩthwaa yĩ unfertilized cyst. Yaĩ ova, na yethwa ĩ unfertilized, na yekala in the ovary. Katũngĩlĩla. Yĩ ova, ĩla yethwa ũthi ũfertilize wa, ĩkatw'ĩka kana. Ĩĩ. Lakini yekala in the ovary, na yama ũfertilizewa. Ĩtw'ĩkaa kĩndũ kĩtaa teratoma. Kwoou ĩinathea ĩkauma ta mwei kwa mũndũ mũka. Ĩinathea, yalũma vuvu. Na yalũma vuvu tũmĩtaa teratoma kana dermoid cyst. Na ĩla tanya taumya, tasisya that ovary, kana that cyst, kana dermoid cyst ĩsu, tĩsaa kwĩthĩa cyst ĩsu ĩna mamutha ma mũndũ. Ũkesa kwĩthĩa yĩna nzw'ĩĩ, yĩna mavĩndĩ, yĩna yĩeo, yĩna syĩndũ syonthe sya mwĩĩ, lakini iyaana ĩkatw'ĩka mwana. Vaitw'ĩkaa kana nĩ cyst ĩsu yaĩ mature, yaĩle kwĩthwa yĩ ova, kwĩthwa ya fertiliziwe, ĩtw'ĩka mũndũ. Lakini nũndũ ya fertiliziwa, ĩtw'ĩkaa teratoma. Teratoma is a cancer, and cancerous. Na they are not quite common, but they are there. Ti ũndũ ũmwe na serous cyst, na ti ũmwe na mucinous cyst. Usually comprise almost 10% of the cysts. Ũkethĩa wakũna visa in the ultrasound, wone ĩvĩndĩ in the ovary. Ĩ cyst ĩsu, tũmĩtaa, na they're quite common because nũndũ nyie ta pathology nona nyingĩ mũno. Ĩthĩa watema, wĩthĩa ve nzw'ĩĩ, ve ĩvĩndĩ, ve na yĩeo, ve na intestine, ve na thyroid gland on the same ovary. Remember, ovary is the beginning of life. Na life ĩbecome embwa nĩ wamina kũfertilize is when the human being develops. Lakini ĩla vetha cyst nĩ ya retainiwa in the ovary, nĩ kũ develop another thing. Ĩmĩta dermoid cyst or teratomas. Those are cancers. Yes. Ndiũkũlya, yes, wasya, yes. Yeah. Yasiwe wĩthĩa yĩ na parts sya mũndũ. Mũndũ. Exactly. Na twasya kana parts sya mũndũ syaĩle kũka ĩla matumbĩ elĩ makomana, ya mũndũũme na ya mũndũ mũka. Yes. So yĩ ya develop ata na wambĩa yĩthaa yĩ fertilized? Ĩthaa yĩ fertilized, lakini nũndũ wa ĩ natural growth, nĩkyo kĩtumi ĩmea nzw'ĩĩ, pate any form. Nzw'ĩĩ, na nĩkwĩsĩ mete yĩeo. Ĩte any form. Ya fertilizewa nĩsyo syĩndũ syonthe imixia na sithi into human being. Lakini ĩno teratoma kana dermoid cyst yĩthwaa na parts of the body, lakini ite formed nesa. Yes. Na and they're quite common, yes. Nĩ kwasya kana ĩla yaemũtheea, yeah, nũndũ, yeah, kwa mwei, kwĩanana na science na kwĩanana na, yeah, maũvoo menyu ma ndakĩtalĩ. Mwalimu wa biology, yeah. Ĩ, mwalimu wa biology. Ovary ĩno yalekya ova, yeah, ĩno ĩngĩ yaĩle ũlekya. Exactly. Kũu nĩ kũmaanisha ethe nĩyo ĩlekilye na, yeah, yaemũtheea. Yeah. Yakwama vau na, yeah, yaemũfertiliziwa. Yeah. Nĩ kũmaanisha kana mũndũ mũka ũsu ndanakwata mwai, mwai ũsu. Vethwa ve kĩvathũkany'o kĩnene kya mwai na release ova. They are not related. Nĩkwĩthĩwa nũkwataa mwai, lakini ndũ release ovas. Ovum. One is ovum, two is ova. So, nũndũ one month ũlilizia neno na next month with this side. Na kwoou release ĩthwa yĩ concerned at all with periods. Periods, nũndũ lilikana kana ova ĩreleaseawa on 14th day. Lakini periods syũkaa after 28 days. So they are not related at all. Yeah, nĩ syonthe ikondola nĩ hormones, lakini ti related at all. Na nĩkyo kĩtumi ĩla mũndũ mũka wa produce at the same time, a produce ova this side na ova this side, na syoka at the same time, you produce twins. Nũndũ yuma ngalĩko ĩmwe na ngalĩko ĩmwe. It is believed ĩla wa produce kuma left side na right side, ũkwataa twins ka mũndũũme na mũndũ mũka, lakini ila syoka syauma from the one side, ũkwataa one gender. Either two ladies, two babies who are girls, or two babies who are boys. And of course, that's a story for another day. Yes. Why not today? Yes. Bathi, ĩkũlyo yalikana navu, yeah, yes, nĩtũkũendeea. Yeah, yes, correct. So, nĩw'o ngwenda kũkũlya ĩ. Yeah. So, ova ĩno, ovum ĩĩ yaemũtheea, yeah, na ya operatiwa yaumw'a, yeah, nĩ kũmaanisha yu ngalĩko ĩsu, yeah, mũndũ mũka ndesya release ĩtumbĩ, yeah, yĩkafertiliziwa kwĩsĩla ngalĩko ĩsu. No. Nũndũ in the ovary vethwa ve so many, so many small cysts. Kana tũmĩtaa luteal cysts. Those are normal. Na no ĩmwe neneva. Yaneneva ĩmwe, na yethwa that problem. Ĩsu nĩyo yumaw'a. Na ila ingĩ sitiwa syovo. Of course, but depend ya yaneneva ata. Nĩneneva kũsya nĩyananga the ĩ ovary yonthe, kũsya ĩ ovary nĩ lazima yumwe. Ĩĩ, lakini mbwa nĩtonya kuma yoka na ovary itiwa, kũsya mũndũ mũka nũtonya produce ovum from that side. Yeah. Na nĩ kwasya kana mũndũ mũka ena cyst no aitave? Ĩĩ. Ĩĩ. In fact, cyst is not a problem, but depend ya yana ata na ĩvikĩte va. Ĩĩ. No, yeah. Nũndũ? Nũndũ kwĩthwa nĩ kwĩthwa wĩna cyst, vai mean kana ndũtonya produce other normal cysts. Kana ndũtonya produce the ovum. No produce ovum wĩna cysts. So, ovarian cysts ti contributors a infertility. Nũndũ kwĩthwa wĩna cysts nyingĩ in the ovary, na from kuma ovary ĩsu ĩmwe, you can produce ovum from that side. Yes. No wasye kana ve mũika age ĩla ĩtonya ũkwatwa nĩ cyst? Yes, nĩ from 35 years. Mainly from 35 years to around 50 years. Nĩyo syĩthĩawa syĩ very common. Na no kyo the same side, cancer of the ovary is very common. Na kĩla kĩ very important nĩ kana nĩ kwambĩa kwĩthwa na cyst myaka 35, lakini ũkĩthwa na cancer at 60 years. Nũndũ yaendie yĩanĩte, yĩanĩte, so become ta sya simple cyst, and there's complicated cyst. Simple cyst, nĩ la simple cyst ya kĩw'ũ kĩtheke kĩte kĩkamu, na yekala mũno yĩkamanga. Na yathi kwĩsethĩa yu nambĩa kwĩthwa na ĩtawa adenoma. Adenoma nĩ benign cyst. Na yenda ĩkatwĩka adenocarcinoma. Adenocarcinoma nĩyo ĩtwĩkaa the cancer of the ovary now. Na between adenoma na adenocarcinoma, vaa katĩkatĩ vethwaa syĩndũ nyingĩ syĩtawa borderline tumors. Adenoma with borderline malignancy, with a malignancy of unknown potential. Na ĩsu ĩtwĩka invasive carcinoma, na ĩtwĩka extensively invasive carcinoma. So, ĩ nja nĩ kana ĩ kyalo. Yeah. Kwĩ kwasya ata? Terms isu nĩ sya matakĩtalĩ, kwĩ kwasya ata? Daktari, isu is a pathologist, not for doctors. Pathologist. Pathologist only. Kwa tuelesye yu ũndũ tũtonya kuelewa. Nũndũ ĩla yethwa yĩ ntheke, yĩthwa adenoma, kĩsya nĩ kĩndũ kĩte cancer, adenoma, ti kĩndũ kĩte serious. Lakini ĩla yambĩĩa kwĩana mũno, na kĩu kyambĩĩa ũkama mũno, na yethwa with so many cells, wĩsaa kwĩthĩa kĩndũ kya mbee ĩkavwa nĩ cell ĩmwe. Lakini yaendanga mũno, ikavwa nĩ cell itatũ kana inya, ĩthĩa ũwoo nĩ become thick. Na yekalanga mũno, ikavwa nĩ woo mũnene mũno, na yekalanga mũno, ii cells si cover the whole of the cyst, kĩtwĩka kĩndũ kyũmũ, kĩtwĩka adenocarcinoma. Yambĩĩe adenoma, ĩkĩsũthĩka adenocarcinoma. That is cancer of the ovary. It's just for pathologists only, not for the doctors. Yeah. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twenda kwamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, na nĩtũsyokethetye twende na ũneenany'a witũ. Ndũkathi vaasa, nĩ Vyasu.